รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีค่ะมองเรามองโลกวันนี้มีบทสัมภาษณ์พิเศษดร. โมฮัมเหม็ด แอลบาราดายเป็นชาวอียิปต์นะคะชื่อนี้อาจจะคุ้นหูเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือว่า IAEA ค่ะและ IAEA พร้อมด้วยดร. แอลบาราดายเคยได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพด้วยนะคะในปี 2548 ค่ะสำหรับความพยายามที่จะลดการแพร่กระจายของอาวุธนิวเคลียร์ไปที่บ้านเกิดของดร. แอลบาราดายอียิปต์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมากมายซึ่งเขาเองก็มีบทบาทสำคัญด้วยค่ะและเมื่อเร็วๆนี้ดร. แอลบาราดายเพิ่งเดินทางมาที่ประเทศไทยในฐานะแขกพิเศษของ The International Peace Foundation เราจะไปฟังมุมมองของดร. แอลบาราดายกันนะคะเกี่ยวกับประเด็นร้อนอย่างการก่อการร้ายและกลุ่ม IS การเมืองร้อนๆของอียิปต์และที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของความขัดแย้งของอาวุธนิวเคลียร์ในปัจจุบันค่ะดร. โมฮัมเหม็ด เอลบาราดายปัจจุบันอายุ 73 ปี เกิดที่กรุงไคโรประเทศอียิปต์เขาจบการศึกษาระดับปริญญาเอกด้านกฎหมายระหว่างประเทศและเติบโตในเส้นทางสายนักการทูตก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือ IAEA ถึง 3 สมัยตั้งแต่ปี 2540 ถึงปี 2552 หลังจากหมดวาระที่ IAEAในปี 2553 เขาเดินทางกลับมาที่ประเทศอียิปต์เพื่อร่วมต่อต้านระบอบเผด็จการมูบารักรวมถึงร่วมต่อต้านประธานาธิบดีโมฮัมเหม็ด มอร์ซีที่ขึ้นมาแทนอดีตประธานาธิบดีมูบารักซึ่งสุดท้ายประธานาธิบดีมอร์ซีต้องลงจากตำแหน่งในที่สุดแม้จะหันมาเคลื่อนไหวทางการเมืองแต่ปัจจุบันดร. โมฮัมเหม็ด แอลบาราดายยังคงดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเกียรติคุณของ IAEA และเดินทางไปบรรยายในหลายประเทศทั่วโลก Dr. ElBaradei, is the world becoming a much more dangerous place today with IS compared to Al-Qaeda before? I think we're getting more of these extremist groups, that are becoming more powerful and more sophisticated. If you look at ISIL right now controlling an area as large as Switzerland, that obviously is not the greatest sign that we are able to manage or control or eradicate extremism/terrorism. That is there. But that's just one symptom. I mean, when you again have situation in Ukraine and you have war in Europe, I mean, that is also not the greatest sign. So the world is not getting, any safer, as I say, or any peaceful. We still have a lot of issues, and we better start take a serious look at why this is happening and not just deal, with the symptoms, but try to address the causes. Why do we have something like ISIL? What led, to this situation? To that you will get such a large group supported by many people from around the world. That is the writing on the wall that we need to change our policies, in my view. IS does not only pertain to the Middle East or to Iraq and Syria, but they are able to attract young men all over the world, even in European countries as well, or in Australia as well. What does this mean? Well, I think, again, it means that these people who are coming from European countries, for example, or from around the world, that people have been disenfranchised, has not been integrated into society. They feel that they are like riffraff, and they are angry. Again, anger, is not only limited to the Middle East. Is again what we have seen in Charlie Hebdo, for example. I mean, again, it shed light on a lot of people, from Maghreb, origin, who have been, who have not been integrated into society, who are jobless, who do not feel they really have a sense of belonging, and I think they see this as a way to express their anger. Is more airstrikes the answer? Airstrike is an answer short term.
and temporary solution. But a political change of the economic, socio-political change of environment is a long-term solution. I mean, otherwise you'll get another ISIL by a different name. Unless you change the economic and political situation of people who feel that they don't need to go into become extremists. I mean, because we are not born extremists. I still believe so. I mean, we still, if you create the environment, proper environment, people tend to be peaceful, tend to follow the law, but they need to feel that they have a sense of identity. And all these people lost their identity, and I guess they're finding an identity in being part of this extremist group. เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเกิดเหตุก่อการร้ายสะเทือนขวัญโดยการบุกเข้ายิงสำนักงานนิตยสารรายสัปดาห์แนวเสียดสีชาลีเอฟโดที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสทำให้มีผู้เสียชีวิต12 คนการโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นจากการที่ผู้ก่อการร้ายโกรธแค้นที่ชาลีเอฟโดมักตีพิมพ์ภาพการ์ตูนล้อเลียนพระศาสดามูฮัมหมัดของศาสนาอิสลาม Do you think there should be a line drawn for freedom of expression, especially on religious issues? Well, I think it has to be some sort of self-restraint. I mean, you don't need to express your freedom of expression to insult, and a person, freedom of religion. I think Barack Obama the other day said it nicely by saying, by trying to do that, you defeat both rights. If you try to emphasize your right for freedom of expression by insulting somebody else's religion, you end up losing or defeating both rights, the freedom of religion and the freedom of expression. So it's a question of balance. You need to strike a balance between freedom of expression and a minimum of respect. You don't need to go out of your way to ridicule somebody else's belief, whether it's a religion or other belief. ที่ยุโรปเกิดกระแสต่อต้านอิสลามขึ้นมีการรวมตัวกันเดินขบวนประท้วงเริ่มต้นที่ประเทศเยอรมนีนำโดยกลุ่มที่ชื่อว่าเพกิดาโดยกลุ่มนี้ต้องการให้มีนโยบายการรับคนอพยพชาวมุสลิมที่เข้มงวดมากขึ้นเพราะกลัวว่ากระแสอิสลามจะมาครอบงำประเทศตะวันตกต่อมาการรวมตัวประท้วงแบบนี้ได้แพร่ไปยังประเทศอื่นๆในยุโรปด้วย On the broader picture, with cases like Charlie Hebdo and protests in Germany and in other European countries, the anti-Islam protests, is this the beginning of a clash of civilization somehow? I don't think it's a clash of civilization. I think it's a clash of, it's a phenomenon of extremism. I mean, you get an extremist groups who call themselves, or carry the banner of Islam, and then you get another extremist group in Germany, this Pegida or whatever it's called, and again saying it has nothing to do with Islam. It has to do with dealing of extremism, and we have, as we discussed, we have to how to eradicate this, short term and long term. But also, I think we need in the Arab world, we need to have a religious reformation movement. Again, something like what happened with Christianity when Luther and in the 16th century, and you need to build a strong consensus, in the Muslim world about what Islam is really about and what Islam is not about. We need to de-Islamize Europe or whatever you call it. That has nothing to do with Islam. It has to do with again, its socio-political, economic environment that led to an increase in extremism in the last few years. ในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาอียิปต์ประสบกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทางการเมืองหลายต่อหลายครั้งนับจากปี 2554 ที่อดีตประธานาธิบดีฮอสนี มูบารักได้ถูกโค่นอำนาจลงหลังจากปกครองประเทศอย่างเผด็จการมานานเกือบ 30 ปีด้วยความไม่พอใจของประชาชนและคนรุ่นใหม่ที่เห็นว่ามีคนกลุ่มน้อยได้เสวยสุขในขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ยังยากจน 6 เดือนต่อมาอียิปต์จัดการเลือกตั้งนายโมฮัมเหม็ด มอร์ซีชนะการเลือกตั้งและได้รับการกล่าวขานว่าเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่มาจากการเลือกตั้ง
แต่หลังจากอยู่ในอำนาจได้เพียง1 ปีในปี 2556 มีการประท้วงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยความไม่พอใจต่อสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ลงของอียิปต์และการปกครองแบบอิงศาสนาอิสลามมากเกินไปของประธานาธิบดีมอร์ซีซึ่งเดิมเป็นผู้นำกลุ่มพาราดอนภาพมุสลิมสุดท้ายกองทัพอียิปต์ได้ออกมายึดอำนาจรัฐบาลทำให้ประธานาธิบดีมอร์ซีต้องพ้นจากตำแหน่งไประหว่างระยะเปลี่ยนผ่านนี้ดร.โมฮัมเหม็ด เอลบาราดายได้ดำรงตำแหน่งรองประธานาธิบดีเป็นเวลาสั้นๆเพียง1 เดือนในปี 2556 ด้วยในปี 2557 อียิปต์ได้จัดการเลือกตั้งอีกครั้งและนายพลอับเดลฟาตาห์ อัลซีซีอดีตผู้บัญชาการกองทัพอียิปต์ได้รับการเลือกตั้งให้เป็นประธานาธิบดี Now for Egypt, first we have Mubarak, and then there were protests, and then we have President Morsi, and then he was ousted again, and then now we have another president who was the former army chief, Al-Sisi. Is this democracy Egypt style? No, I think it is still work in progress. I mean, again, Egypt was coming out in 2011 after 60 years of authoritarian system, dictatorship, repression. So we're still going through hiccups, unfortunately, that the key is still to be able to manage to get a cohesive society, to be able to get people who are able to live together, and we still get a very polarized society. We still get angry chunk of society, the youth who feel that the revolution has not really achieved its goals. We still have a fight between the so-called Islamists and the rest of society. And we, again, from day one, I always said that after a major effect like 2011, you need first to agree on the basic rules, the constitution, what the kind of norms by which everybody will be able to live together. And we haven't managed to do that yet, and therefore the society is still not very stable. No, this is not yet the democracy, we wanted in terms of, the freedoms, of that we look for in terms of social justice. We still have a lot of poverty, inequality. So I just usually say, look at it in context. Democracy doesn't come overnight. It takes time. And hopefully we will put ourselves on the right track at one point. Have the lives of the average citizens improved at all since 2011 revolution? Unfortunately not. I mean, that's not because the country has been going through turmoil for the last 3-4 years, and that had an impact on tourism, had an impact on direct foreign investment. So that is the key. I mean, for a majority of the Egyptians, I mean, it's really the basic needs, food on the table, health care, and I hope, as I said, I hope the country will stabilize soon, so we will be able to show, government will be able to show economic improvement, because if that doesn't happen, then the situation is not stable at all. I mean, many, of course, of the middle class are, keen on the freedom of expression, freedom of belief, and all the other political freedom. But for the majority of people who do not have enough to eat, for them, it's economic rights who are. And you need to work on both, and they are both linked. You cannot have economic development without political development, and you cannot have political development unless it's undergirded by economic development. Your name, Dr. ElBaradei, always pops up when there are elections. Are you going to run for president in the next presidential election? No, I think at this stage of my life, I'd like to continue. No, or you don't know yet? No, no, absolutely. If you ask every member of my family, they will give you a categorical no. Including myself. I'd like to continue to do what I do now, try to provide advice, to be a coach, more than actual prayer. And I'd like to see the opportunity actually for a change of generation. We need the younger generation. We need the social network generation now to take over. They're coming with different ideas, different views, and we need to give them a chance, frankly. And I strongly believe that part of our problem, not only in Egypt, but in the whole Arab world, that we haven't yet empowered the younger generation.เมื่อครั้งที่ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือ IAEA ดร. ElBaradei เป็นที่รู้จัก
ในฐานะผู้ที่ใช้วิธีทางการทูตในการเจรจาต่อรองเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของอาวุธนิวเคลียร์นอกจากนั้นเขายังเป็นผู้ยืนยันในนามของ IAEA ด้วยว่าไม่พบหลักฐานว่าอิรักมีอาวุธอานุภาพทำลายล้างสูงอย่างที่สหรัฐใช้เป็นข้ออ้างในการบุกอิรัก As the former chief of the IAEA, what is your biggest worry now about nuclear energy and nuclear weapons? Well, my biggest worry that we still have 16,000 nuclear weapons, and why do we have 16,000 nuclear weapons 25 years after the end of the Cold War? Why do we have 2,000 nuclear weapon alerts? That this is to me is insane. Unless we move seriously toward nuclear disarmament, we'll continue to have the nuclear threat. It's not just we talk about Iran, we talk about North Korea. It's not just Iran, North Korea. There are 9 nuclear weapons. North Korea is one of them. And with thousands of nuclear weapons, and any one of these weapons could be exploded by miscalculation, through computer error. There is a lot of concern to me that if we continue to have nuclear weapons, other countries will eventually, in conflict areas, will probably try to develop nuclear weapons. And the more countries you have nuclear weapons, the odds that some of these weapons will be used. It's a simple logic. So this is, to me, the biggest threat, nuclear disarmament. We need to send a strong message that our security in the 21st century should not and would not be based on nuclear deterrence, so-called MAD, mutual assured destruction. But if you want peace, prepare for war, and the best deterrence is nuclear weapons. You don't agree at all? No, I don't at all. No, because it's not the best deterrence. As I said, it's a deterrence unless it is used. Once you have nuclear weapons, the odds of using nuclear weapons, is high. And we have to find. This is again part of our shortcoming. We have to have a system of deterrence that does not depend on nuclear weapons. So even if we have war, we don't have to destroy our entire planet. I mean, that is. It happened that it maintained peace, so to speak. But as I said, it maintained it through good luck, are we ready to wait for a nuclear weapon to happen? I mean, and then it might be too late to think of any nuclear disarmament, because many of us will, if not all of us, will be gone. Is negotiations and diplomacy the best options for talks with Iran and North Korea and not sanctions? I think sanctions, to me, is the absence of policy. I mean, when you have no policy, you apply sanctions. I mean, sanction doesn't. It usually end up hurting the wrong side, the innocent civilians. I mean, we have seen that in Iraq. We have seen that in North Korea. I mean, children got stunted. Children died prematurely in Iraq because of lack of clean water. I mean, a lot of human tragedies as a result of sanctions. It didn't really impact much on the regimes. In fact, many of the regime made money out of the sanctions, and as we have seen, for example, in Iraq and other places. So it's a dialogue. It's a building trust. You have to continue. You have to find a system by which to provide assurance to these countries again of this insecurity. I mean, North Korea, for example, is completely paranoid that the U.S. is after them to destroy them for the last 50 years. So right. Whether you agree or you disagree, this is a perception. This is an obsession, and you have to deal with it. And you have to provide assurance. So it takes time. It's frustrating, negotiation and dialogue, but we have no other way. Otherwise, the more insecurity these countries have, or any country have, the more risk that we will engage into a war. And a war today is not like a war, before the nuclear era. ด้วยความทุ่มเททำงานเพื่อลดการใช้อาวุธนิวเคลียร์และส่งเสริมการใช้พลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันติทำให้ในปี 2548 ดร. ElBaradei ร่วมกับสำนักงานพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ You received the Nobel Peace Prize for supporting non-nuclear proliferation. How has life changed since you received the prize until today? Everywhere you go, you are a Nobel Laureate. Well, I think it gave me a platform to speak on some of the issues I'm talking about. People at least started a little bit to listen more, and
and it also give me, it give me a certain immunity to be accused that I have an agenda of one form or another. I have no agenda except that we have to have a world eventually, or leave a world to the next generation that's peaceful and more humane, and so of course you get lots of requests to speak up, so it's a bit additional strain on one personal life, but it's something satisfying to feel that you're doing something that is good for humanity, I hope. As the special guest speaker for the Bridges and the International Peace Foundation, you're here in Thailand and you've been speaking to many groups of audiences. What is the key message that you want to tell to Thai people? Well, the key message, I think, that we need to find a way to live together as a cohesive society. We need to understand that we are same human family, that whether we are Buddhist or Muslim or Thai or Egyptians, it doesn't really make any difference. We are at the end of the day a same human family, that we need to ensure within society that there is total equity, so minorities are well protected, that even, and that needs a very strong independent judiciary, so everybody feels equal. And because if they don't, then they go to their tribe or their religion and you get the society fragmented. And we need to understand also that, even if we have our differences, we need to go through dialogue, through negotiation. This is the only way to go, because war does not heal old wounds, it opens new ones, in fact. และนี่ก็คือมุมมองที่น่าสนใจนะคะของดร. มูฮัมหมัด อัลบาราดายค่ะเกี่ยวกับความขัดแย้งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะคะซึ่งถึงแม้ว่ารายละเอียดของแต่ละความขัดแย้งจะแตกต่างกันแต่วิธีมองของดร. อัลบาราดายก็คือจะต้องเข้าใจต้นตอของปัญหาอย่างถ่องแท้แล้วก็ทางออกเดียวที่ดีที่สุดก็คือทางออกด้วยการเจรจาอย่างสันติวิธีค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ